Hetna Belap Kuki channel Thusoh Lahkhom ngai ho zo sei na bon uni khopha tunin zong van noi mun chung chuma kon Thusoh Lahkhom hu anangai khom kit ta hote Tuni August ni sim khat ni ho a Thusoh Lahkhom ho West Asia gam kai a tizat ta thel so a Hamas chule Hezbollah te lam kai len Ismail haniya chu Israel ten airstrike enable kum ovin anathat tawin a hi Thusoh document in Iran lam kai lubu Ayatollah Ali Khamenei in Israel chunga phala te ding a hi tin anakitim in a hi Ismail githana chunga hin China le Russia zik nin zong dem na hata in anailhon in a hi Hamas lam kai pa githana chunga phala ding hi Iran kin a hi tin Israel gi na khauta anai na bana Israel go na khauta akipeding ahitin Khamenei in anasezil ahi chule Iran President Masoud Pezeshkian in Israel in Ismail haniyat athau hi nasata hung kisi ding u ahi atin thilso zia Palestine le Iran ke ka kingai lu na sangche joding ahi anatin Iran jang tha che jing ding gamsung jang ha che a ki veng ding ahi anti China in ki thana hi dem na sangta naizin hichi thilso hin gam kai sunga hi bitlona ha ta ahin ulut the hi atin Russia in thilso hin gam kai sunga dei lo ta anungu om sa ding ahin ahi thei chana kiten zo na ding in tim na anezil hi het thei kha chu Hamas lam kai lubo Ismail haniyat hi Iran capital Tehran muna ache sa July ni sim somthum ni khwa airstrike anathi ahi ama hi ache sa October ni sim sagi ni khwa Israel mi pite ki bulu na zo wapat Israel ten atup zingu Hamas lam kai lubo kha chu hiya ahi Israel ten thil su chunga ki phone na imacha anai povin ahi Indian gam Kerala state sunga Wayanad district sunga munkai bongnang lonle tui so zia thina to ki mu bezing to lhon in tu chenin thina to mi zakhat le somsegi le gup aphazau tan hi chule rescue worker hon mi zalile somge lakhat ho hu do na anai zo uvin thilsu in ato kha mi pi ho relief center somli langa mun ho a thalut hi tawin a hi gencha ta thulu in asai dung zuizin tu chena mi zanil somni langa vel hi ki hormone lighting ahi ati hete chu mun chim gim nei ta hi mun ni ta na so hin amun hi ki chom to na a asa na chunga tanglo wa guzu zia rescue worker hon ahina bang ta na to na achi ha pi thailo uchu ahi Achi sa July ni sim somthum 2024 ni ho Manipur Human Rights Commission Chairperson Pu Yubil Saha retired justice in Ukhrul district hop sunga relief center ho adia Litan Sarai Khong relief center vilna anani sin hi Litan Sarai Khong relief center le avela center ho akun Kuki zo displaced person ho to ke holim khom na zong anani zon hi Pu Yubi Saha chu Kuki MP Ukhrul chule Kuki Students Organization Ukhrul District in Limnale ke holim pinazong ananay na ban a kiloi khom na te nya kun lekha piluna adia galhung ki panapat Ukhrul District hop sunga Kuki mi pite ahidia Kuki zo na miten lamzo sia ha satna to dan ule thudi a thutan do na ding chule humanitarian relief ho ahina bangta a that sweep ahina ding in lekha piluna zong ananay zon chule kesu Ukhrul District akun galki panapat gamkai sunga thina to ho chanchin le thimjil na lam to ki sai a lekha pilut na ananay zon ahi het thei khachu chairperson pan avilna Litan Sarai Khong relief center hi tuni chana IDPS mi sanglam na lai chu hi recommend to the government for the upliftment of the human rights. Okay. Human Rights Commission Chairperson kahin 2023 kuma achung pan kahin chule pansedum kahin gal chu May 2023 nong ki panen chule district jog se IDPS leo se kavil nomen ahin kavil manjong nuding aume Congress outer Manipur MP Alfred Althur in achi sa July ni sim somthum ni khoa an haulim na Union Government Finance Minister Nirmala Sitharaman in achi sa hapta an po do anti paper budget to adem na anizin hi amana sayna
Finance Minister nun Manipur sung din mun chile nam keka buina achizam a toilet zia gam sung mi pite na sata to aka na thua het thim na anei poi anatin a hi atu saina Alfred Alter in lungthim na te in Prime Minister Narendra Modi le Home Minister Amit Shah tenin Manipur gam sung ahung vil te hlon na ding in nge na anei zin chule itidana tu ni chana Chief Minister Biren Singh hi ki khial nai lo ham tinjong do na anei zin a hi Prime Minister in state neo cha sunga chamna ahin hlut zo lo le gam sung pumpia iti chamna hlut zo dinga kiking cha ham tin do na zong anani zin a hi Union Budget 2024 to 2025 chung cha nga thu saina Alfred in Finance Minister Nirmala Sitharaman in hausa ahin po do budget chu kana ve in tule tu de na Manipur de mun lowest per capita income state khat ahina bana highest inflation state khat zo hidan Finance Minister nun apum het thempoi ati iti paisa mun hlom pen state kin sona dinga asang pen paisa sianna kanai ding uham tin do na zong anei zin a hi Manipur boina thu a holim na a boina hi and balancing in achal ahin alangkhan a Kuki zona mi pite ho ze zong a hi atin community khanin boina hi mi khat ze hi tin ngo na anei zon a hi Chief Minister Panglava Member Somli Lakhom na nei ahin Prime Minister Pon Chiampa a khial jing the hi chamna hu umdo na ding a mi khat se khial hi ha asal he jing ham state neu chakhat na chamna na pu lu zo lo le gam sunglin ta sunga hi chamna itin sa ding ham tin do na zong anani zin a hi Manipur Governor dinga President of India in Tunaicha appointment anabol Lakshman Prasad Acharya chu nihoma sachun Imphal ahung lungtai ahung lun to kilhan in Raj Bhavana amalim nakin anai un hichikin achun Chief Minister Biren Singh Speaker Manipur Legislative Assembly Tehet Sati Abrata Singh Ministers le MLA ho Chief Secretary Dr. Vinit Joshi Security Advisor Kuldip Singh DGP Rajiv Singh le adang dang Finance Officer ho Raj Bhavana anachi khom unahi thulut ki mudung zuin Lakshman Prasad Acharya hin July nisim somthum lakhat nin Raj Bhavan Durbar hol a kha silna ananai tanahi Imphal ahung lunchun Bill Tikandraji International Airport mana Acharya chu civil police lamakun high ranking officer hon Chief Secretary le DGP lam kainan salu ta inlim na ananai uve hijito ki machun Chief Minister Speaker of the Manipur Legislative Assembly Minister Hol MLA hon Manipur Governor akon pot do ding Anusuya Ukhi chu Raj Bhavan muna vaila na agane uve Chief Minister Biren Singh in Governor Louis Ukhi hi state khana constitutional luchang khat hi na a ato dinga lom na to hole phat chum cha sunga amo po na chunga pa chat na le vaila na thu na sai e Biren Singh in asai ban achun kum lui me tha apat gam sunga buina an hlun to kilhon a chamna le lungmon na am theini ding a wiki mala an ho zong ki pa thu ase in hi Anusuya Ukhi injong Chief Minister le atim ho chunga sunga ki thopi na api zalun ki pa thu aphong e Kuki Women Organization for Human Rights General Secretary Kim De Hoi Lungdim ako nisim somthum lakhat July 2024 ni kho tep na le sa na thapon ananei na a achi sa jun nisim somnanga 2024 ni kho first phase jangna dop na hop to na kin gon inaman utokilhan in malters in sungmi somnani jangna dop na in a ball ovin hi pathen mapui na zal in ahung lungding 2nd August Friday 2024 ni kho le second phase jangna dop na hop do na kin gon umding hitan martyrs in sungmi somnogup tu chunga hi jangna dop na e bol pi dio hi hichito kilhon hin thangsunga nu telam kai ho husungle vengsunga nu telam kai ho zo sen mo hin po ova ilhangsung u I khusung uwa nu ti ho zo se koima ahung lo umlo a I zaw chi na diwa pan hilading in tem na ahung kinesit hi duni chana pon thota a pan hilla sumhin to ho chateng le sumhin dong a pan la ho zo se chunga ki pa thu ang ke phong in hi mabana zong pan hilla zom jing ding in zong temna kahine kinove anati Department of Information and Publicity KSO General Headquarters akon
Press Community July ni sim somthum lakha 2024 ni akiso do dungzuizin mopo na nei hon aphat achanglova Assam Rifles ho CRPF ho khels ading kiti hi panabele manlut ta hilding ahi ati Assam Rifles te kumso pilut na aki hambol naule aki pi zaw naw zala thinghang mi te lungthim le lungchang alozo uwin hizia kiza to nale chamna long del ahi hinla ko komi le ato khom pi hovin hichi ke thim to na hi atho ma zi uwa alam pi umzo siu Assam Rifles te themo na ding ahol u ahi ati wangse ta chumo po na nei agency son ho deidan in na atong ve atin hi central government deidan a angaina chamna ahin po do na ding ahin Assam Rifle mi pin zo channa lol hin na ding pankela hi hitizia chun thasom warzen ahin khave cha zong alang to gela ke kap to na anam poi ati hichin ava sa chu Assam Rifles le mi pi te ke ka kita asan to na le ke tip na ho aga mu thai chu hi ati thupuni sei bena Assam Rifles unit ho CRPF ho in a helding ki hi that ma ta hin alhanga mi pi te ngai dan to ki kal chu hi government avela gel ha na neza alhanga mi pi tel civil societies body ho pomdan ala azo ding vinzong anatep in hi phaichama pan sa civil society hon political administrative chole sumla pai lama thanaina anezo azi ubin athu sei u ichan hizong le za pi na uve hinla kuki nammi te ogin lungil ta le di ta ki sei do ho za pi hi poi atina bana KSO general headquarter in mi pi te sentiment ta so na akinezin tu phatta angor kai athulut na kinei na chunga hata in za dana akinezin ki pom thei loading a hi ati central vai homten atha gel phatnova Assam Rifle ho khelna CRPF ho ki gung hi mi pi dei sana zala anung gel ho di uminzong team na anani sun na hi dunia ding in Thusoh hi chan in akichai tai Thusoh tha imu ki ka ovin na bon mang phalit chebe